Review, testimoni komiks herbal original sachet BPOM 6 pack, 36 sachet detail isi. 6X Komiks Herbal Original 1 PKOMIX Herbal adalah obat batuk berupa sirup yang mengandung herbal alami berkualitas dan diproduksi secara higienis untuk meredakan batuk berdahak dan pilek. Dengan kandungan zat aktif langundi, jahe merah, timi herba, licorice peppermint oil, dan madu, KOMIX Herbal efektif mengatasi masalah batuk dan pilek, serta aman dikonsumsi secara langsung maupun dicampurkan ke dalam minuman. Manfaat: meredakan batuk berdahak, meringankan pilek, menyegarkan dan melegakan pernapasan. Dosis dewasa dan anak di atas 12 tahun 3 kali 2 sachet sehari, anak 6-12 tahun 3 kali 1 sachet sehari. Komposisi: lagundi 200 mg, jahe merah 30 mg, timi herba 100 mg, licorice 167 mg, peppermint oil 11 mg. Madu 3000 mg. Perhatian, baca aturan konsumsi yang terdapat pada kemasan produk. Perhatian, semua produk yang kami jual kami jamin original. Cara pemesanan, call, SMS, WhatsApp HP 085712295169, PIN BB, DB7F1138. Ketik pesan tanda pagar komiks herbal original sachet, tanda pagar jumlah, tanda pagar nama, tanda pagar alamat lengkap. Jika video ini dirasa bermanfaat, silakan Bapak, Ibu, Saudara, dan Saudari like and share, subscribe serta bunyikan lonceng untuk mendapatkan update video terbaru kami.